málið og leggjum fram fundagerðir íþrótta og tómstundaráðs frá því 7. september, fundagerðir mannréttindaráðs frá því 10. september, fundagerðir skóla og frístundaráðs frá því 4. september, fundagerðir umhverfis- og skipulagsráðs frá því 4., 9. og 11. september, fundagerðir velferðaráðs frá 5. september. Þá engin hvatt sér hljós undir þessum dagskrálið og telst honum lokið. Þá hafa fulltrúar samfylkingarinnar og besta flokksins boða bókun undir þriðja dagskrálið og það gerir borgarfulltrú Oddný Sturludóttir. Rétt. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég kenni hér bókun. Læsi lykill að öllu námi og velferð barna. Í leik og starfi, hverju sinni og til framtíðar. Á skóla og frístundasviði, Reykjavíkur, lögð mikil áhersla á læsi í víðum skilningi, samfellu milli skólastigana, innleiðingu nýrra læsistefnu leikskólana og stuðningu í fjölbreytilega námsaðferðir í lestrakennslu grunnskólana. Nýta þarf öll tækifæri sem gefast í þróttmiklu starfi, leik og grunnskóla sem og frístunda til að efla læsi og hvetja börn og unglinga til þess að lesa sér til gags sem og gamans. Nú hefur borgarfulltrúi Oddný Sturludóttir lokið við það að gera grein fyrir bókun undir þriðja dagskrálið. Þá liggur ekki fleira fyrir þessum fundi og segi honum sliti klukkan 18.33. Ég segi takk fyrir og góða ferð og takk fyrir að kjósa Reykjavík.